Setur hann niður í hægra hornið. Ég búinn að sjá þetta gerast. Nei. Fýtt með boltan, hans Daniel. Julio Cesar. Mikki Ísh Geir allt og seitt Julio Hann örgulega góður hersaðistöðu Einn og einn Geti ímynda með það Ísh Þorsteinn Már Á Julio Cesar En Julio Helvíti Lár Helvíti Lár Þingdabúturinn hjá hann Geggjaðu bótt Kanski ein, tvær í dagi Julio Stakk Rétta Julio fær hann í fitnessstöðu hennin og teg Blæs Eftir hann manna Eigum það flest alla skallabáratur Held að vera rétt ég skiptið en þessi hörkur flaug KF og KF eru bara komnir 1-0 yfir virkilega einföld